Léamh méadar a dhéanamh. Léamh méadar a dhéanamh I gceart. Tá dhá chinál méadar uisce ann. Cé go bhfuil cuma éagsúil orthu, tóisíonn siad an méad uisce a úsáideann tú ina bhéidir hiúbacha. Tá clúdach pláisteach trédhearcach chinál amháin de na méadar. Má tá clúdach an méadar, ní gá dit ach é a ordú onas go méid tú anán an méadar a léamh. Seiceáil gur a bunan an tra iver an méadar agus an iver bhéidir atá luaitse de bhile. Cin dóigh sé sin go bhfuil an méadar ceart á léamh agat, mar a bunan iad déon tagháil linn. Feici tú go bhfuil sráid dailena an méadar agus iad roinnte ina dhá cuid. Cuid romh agus cuid dhearg. Déantar méadar hiúbacha omlána a chlóra leis na dailena dubha a bhfuil ibreacha bána orthu. Déantar lítar hingle, na 10 lítar agus na 100 lítar a naithnítar iad mar chodán de bhéidir cúbach freisin á chlóru leis na dailena dearge a bhfuil ibreacha bána orthu. Méadar cúbach amháin mar a géine le 1000 lítar. Lé an méadar ó chlé go das agus déon nóta de na digití ile sna codanna dubha agus dearge. Ag brath ar an gcinál méadar dá agat, léiteach sé a bheith dachar na dailena dearge a léamh go háirithe an digit dhearg dhearnach. Agus de léamh méadar déanta agat, ná déon dermid ar an stoppaláin seacha a chur arás ina áit mar tugann sé cosint an bhéidir ar chamáiste seacha. Sulla gurí tú an clúdach arás in áit, seiceáil nach bhfuil an séla rubber timpeall ar imil an chlúdaigh as áit. Má tá salachar ar thaobh muid an chlúdaigh nó ar an séla rubber, glan é. Cín tóigh sé sin nach rachaí éon uisce isteach sa bhosca méadar. Agus ná déon dermid, an clúdach a chur arás ina áit onas nach mana sé tiisle as duine. Má bhíonn éon cheistena agat, nó má hastíonn tuile óla sweat, chur gléachorinn ar íosgló 1899 278 278 nó gabhchuig www.water.ie. Uisce Éireann, ag cosantár nisce don saolatá roin.